Pamiarsa, nemoning rahina purnama kasa Soma tanggal 3 Juli warsane mangkin, umat Hindu Jakarta Selatan ngaturang pangubaktian sinarenan mapaiketan ring pujawali kaping 38 Pura Amerta Jati Cinere. Malarapan upacara inucap kaaptiang umat Hindu sida nincapang srada bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa saha sayan raketnyane paguyuban pantaraning umat Hindu. Nemonin rahina purnama kasa Soma tanggal 3 Juli warsane mangkin, umat Hindu Jakarta Selatan ngaturang sembah pangubaktian sinarengan mapaiketan ring pujawali kaping 38 Pura Amerta Jati Cinere. Umat Hindu ngosekin genah inucap antuk ngaturang pangubaktian sane kapuput olih Ida Pranda Panji Sogata Griya Lenteng Agung. Ring galah inucap taler rauh pukuluh Ida Betara pura-pura se-Jakarta Selatan antuk ngaturang sembah pangubaktian. Edan upacara nyanggra pujawali sampun kadulurin antuk parikrama gerak jalan santai, sharing diskusi, lomba tenis meja, lomba penjor miwah aturan ngayah-ngayah umum. Manggala prawataka pujawali Pura Amerta Jati Cinere kaping 38, Andi Kamasan maosang upacara inucap kamiletin olih penyatusan diri umat Hindu sawewengkon Jakarta Selatan, sane kaaptiang umat Hindu sida nincapang srada miwah bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa tur sayan raketnyane paguyuban pantaraning umat Hindu. Pujawali ke-38 niki, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Niki tiang berharap, umat semakin guyup, dengan kita apa namanya, meningkatkan srada mencapai satya. Jadi, tiang mengharapkan ketika pujawali ini ngayah dengan kegiatan-kegiatan pujawali yang sudah dilakukan itu meningkatkan keguyupan umat Hindu di Jakarta Selatan, sehingga kita ke depannya akan lebih baik lagi dalam mengayah, bercengkrama, dan meningkatkan keagamaan kita di pura. Jadi intinya juga selain pujawali, sembahyang bersama dan juga mesti mekrama bersama ya, Pak? Betul, betul sekali. Sebagai ajang mesti mekrama ya? Iya, betul. Upacara pujawali Pura Amerta Jati Cinere taler kameriahang antuk sesolahan igel-igelan Bali. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.